Orèng seppona Kèyaè Unis panèka, kaka' bhâdhân kaulâ, Kèyaè Haji Ali Hisham, panèka teppa'na nyetir mobil. Panèka para' nabra'a, ponapa nyamana? Buru dâri orèng, buru dâri sepeda motor, nabra'a ka'-bungka'an panèka. Ampon nabrak panèka. Ampon, sret, ampon. Pas onèng-onèng ètemmo andhek dhibi', ambu dhibi' mobil panèka. Panèka cè' pon carètana Kèyaè Ali Hisham dhibi'. Ambu dhibi', tanpa èrem, tanpa ponapa. Pas, iyâ, no, ponapa nyamana? Ètengghu teppa' tangghâlla persis bân arè bân ponapa. Salamet, Cong. Dhâddhi, subhanallah, dhâddhi, ècegghâ rè kènè, ètegghu' mobil ka'dissa'. Itu termasuk dari karomana. Ikhwan akhawat panèka, masya Allah, kong-langkong ikhwan akhawat sè dâri Podai. Masya Allah, mahabbana luar biasa dâ' ka Walidi. Masya Allah. Panèka bâdâ sèttong orèng nyamana Kèyaè Su'ud. Sèttong sa'at Kèyaè Fathur Rasyid Situbondo panèka adhâbu dâ' ka Kè Su'ud panèka, "Od, ponapa, Kèyaè? Engko' ngalla'aghi korè', yâ, engko' aroko'a." Pas maso' ka dâlem. Kalowar panèka pas ngèbâ mardhâ, èkèbâ bân tanangnga. "Sobung, Kèyaè, korè'en ka'dinto mardhâ." Mardhâ panèka èsabâ' neng è tanangnga. Panèka carètana Kè Fathur Rasyid dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sobung ta' ponapa, bhunten, bârâs. Panèka, mon artèna manabi, ponapa nyamana, neng è ashab bhârè kèna, manabi ponapa karomah-karomah neng è ashab ampon zahir, ponapa polè neng è aslina rè kèna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratil habaib, hafizahumullah, otamana salèrana sè molja Al-Habib Abdullah Khairid Al-Habib Alawi Al-Baiti, sareng sadhâjâ para habaib sè laèn sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong persèttongnga tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ. Hadratil masyayikh, hafizahumullah, otamana salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Unis Al-Hisham, Kiai Haji Abdul Azim Ali Hisham, Kiai Haji Uwais Ali Hisham, Kiai Haji Naufal Ali Hisham, sareng sadhâjâ para masyayikh sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong persèttongnga tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ. Para aparat pemerintah, wabil khusus Bapak Bupati Sumenep, Tarètan Haji Fauzi, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirin, para hadirat, para seppo, para anom, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor kaagungannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat bân salam moghâ-moghâ tettep dâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung bisaos, bhâdhân kaulâ ètonjhu' ghi' bhuru sareng MC kaangghuy maosaghi manaqib dâri Hadratus Syekh Kiai Haji Ali Wafa Muharrar rahimahullah. Kaangghuy nyèngkat bâkto, Kiai Haji Ali Wafa ka'dinto samasa ghi' anom ta' leppas dâri du'ana orèng seppo binè'en. Orèng seppo binè'en ka'dinto Nyai Musyarrafah. Ka'dinto setiap aghuli, setiap ngocèk palappa atabâ atana', atabâ asassa, atabâ ponapa abisaos, ka'dinto duwâna bismillahirrahmanirrahim, ana' mukammal mandhâr dhâddhiyâ ana' sè soleh. Namong ka'dinto duwâna. Dhâddhi mènabi ngoca'aghi palappa, "Bismillahirrahmanirrahim," ana' mukammal mandhâr dhâddhiyâ ana' sè soleh. Salalu saka'dinto, maka èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna duwâna orèng seppo ka'dinto ta' ètola' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè è dhâlem kabâdâ'ân khusyuk, è dhâlem kabâdâ'ân ponapa, sidik, lerres, jujur. Maka dhâri panèka, kong-langkong orèng seppo binè', kong-langkong orèng seppo binè'. Mènabi panjhennengngan andi' pottra, pas pottrana panjhennengngan thak-ngalathèk, rèkèna meller-mellèng, sènga' jhâ' sampè' kalowar dhâri lèsanna panjhennengngan hal-hal sè jhubâ'. Tako' mè' teppa'an langngè' èbukka' bân Allah Ta'ala pas èkatarèma du'ana panjhennengngan, sè sossa kaadâ' pagghun panjhennengngan. Pas èkoca', "Ma'ana'an meller, mellèng, ghendheng bâ'na kowa." Adhu, mon pas teppa' èbukka' labângnga langngè', pas dhâddhi orèng ghendheng ongghu. Bahkan panèka bâdâ orèng panèka ta' sampè' ka lèsanna bhuntenan. Panèka neng dhâlem atèna. Asal andi' ana', andi' ana', andi' ana', binè', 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 pas teppa'an ngandung, atèna panèka karo pèra' acaca. Dinah engko' mako andi' ana' lakè', dinah engko' poko' andi' ana' lakè' tekka' jhubâ' èko. Kalowar lahir jhubâ' ongghu. Jhubâ' ongghu. Panèka è dhâlem atèna pèra' ta' sampè' kalowar ka dhâlem lèsanna bhuntenan. Subhanallah. Mandhi, mandhi du'ana orèng seppo panèka kong-langkong orèng seppo binè'. Sènga' panjhennengngan lamon adidik pottra-pottrèna, è nalèkana meller-meller, jhâ' sampè' kalowar lafat-lafat, kalimat-kalimat sè merugikan dâ' ka pottrana panjhennengngan dhibi'. Mala panèka du'aaghi bhâghus, meller bân samacemma, yâ, mandhâr dhâddhi orèng sè saleh bâ'na. Mandhâr dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, sè molja, ila akhirih. Totor lekkas, Kyai Ali Wafa ka'dinto asalla asmana Mukammal. Mukammal ka'dinto molaè ghi' kènè' lakar ampon lebur ngajhi. Dhâddhi, ka'dinto partama ngajhi, ghi' kana' ghi' ta' asonnat ngajhi katoros è Sumenep. Dâ' ka Kyai Mattala'. Kyai Mattala' panèka ghi' sabhâlâ'ân jhughâ ghi'ân bân Kyai Ali Wafa. Dhâddhi, ka'dinto molaè dhâri pondhuk, ta' langsung ghubâr dâ' ka dhâlemma, langsung entar dâ' ka tokang sonnat. Asonnat dhibi'. Panèka carètana. Asonnat dhibi'. Maka dhâri panèka, ampon la molaè ghi' kana', lakar lebur dâ' ka èlmo. Sampè' akhèrra mondhuk dâ' ka Sarigading, mondhuk dâ' ka Karai, mondhuk dâ' ka Bhângkalan Dhâmmangan, mondhuk jhughâ dâ' Jombang. Dâ' ka Kyai Hasyim Asy'ari. Abit jhughâ è ka'dissa' mondhuk neng Kyai Hasyim Asy'ari. Bahkan menurut Kyai Omar, ka'dimma, Situbondo, ai, Jember, Kyai Omar Jember, pernah adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, mènabi è dhâlem masalah thariqana, Kyai Hasyim Asy'ari, ca'èpon sanget parcajâ dâ' ka Kyai Ali Wafa. Alhasil adhâbu, ghi' ta' mangghi mursyid sè akadhi Kyai Ali Wafa. Dhâddhi ka'dinto, lastarè ka'dinto mondhuk neng è Makkatal Mukarramah sataon bhenteng. Salama bâdâ è Makkatal Mukarramah, ka'dinto Mènabi menurut carèta, ka'dinto sè èdhâ'âr èngghi sabâdâna, tor kadhâng adhâ'âr kolè'en samangka sè ampon èbuwâng bân orèng, karna tadâ' sè èdhâ'ârâ polè. Salaènna dhâri aèng Zamzam, èngghi ka'dinto ampon. Ka'dinto ijtihad, ka'dinto riyadhah, ka'dinto ponapa, rèkenna tè-ngatè bân ijtihad, rèken riyadhah, ka'dinto ampon lakar kabiyasa'an dhâri para ulama. Molaè dhâri ulama-ulama lambâ' panèka ampon biyasa lakar ampon ta' adhâ'âr sampè' pan-samapan arè, pan-samapan arè, pan-samapan arè. Panjhennengngan mon andi' pottra, sè sabâ' neng è pondhuk, ollè 3 bulân èsentarèn sareng panjhennengngan ètemmo koros, jhâ' sossa panjhennengngan. Mala bhunga. Bhunga apa bhunga? È sèttong sa'at bâdâ sèttong orèng matoro' pottrana dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Matoro' pottrana, ka'dinto Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana' abdhina ajhârin èlmo bân tatakrama. Iyâ. Ollè 3 bulân, orèng embu'en panèka nyapot ana'en. Ana'en koros kerrèng. Ngakan roti kerrèng, èberri' roti kerrèng bân Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Saamponna nèser jhâ' la ana' nyamana panjhennengngan. Adhu, tang ana' rè èberri' roti kerrèng. Saamponna panèka, maso' dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir adhâ'âr jhuko' ajâm. Adhâ'âr jhuko' ajâm, Syekh Abdul Qadir. Ta' kellar sè embu' panèka mator ka Syekh Abdul Qadir, "Ya Sayyidi Syekh, apa? Ana' abdhina koros kerrèng, Sayyidi Syekh. Panèka ngakan roti kerrèng, panjhennengngan adhâ'âr ajâm." Ca'èpon sè embu'en panèka. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nèser panèka, sanget nèser dâ' ka ana'en panèka, èlatè, èlatè, èlatè. Polana panèka andi' kamampuan. Pas adhâbu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Tolang-tolang sè ampon lastarè dhâ'âr, ka'dissa' èdhâbuwâghi, 'Qum bi idznillah, jâgâ'â bâ'en kalabân idin Allah.'" Dhâddhi ajâm polè. Pas adhâbu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Mon ana'en bâ'en la bisa enga' rèya ollè ngakan jhuko' ajâm. Engko' lambâ' padâ enga' jârèya, bânnè pas langsung nyaman ngakan enga' satèya. Lambâ' engko' padâ, sampè' engko' èkoca'aghi ghilâ bân orèng engko'. Sampè' engko' èkibâ dâ' ka rumah sakit jiwa Al-Bimaristan. Lambâ' padâ engko' enga' jârèya. Engko' ta' ngakan, ta' abinè, ta' tèdung, kecuali bâdâ idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kul, ngakana bâ'en engko' ngakan. Isyrab, ngènoma bâ'en engko' ngènom. Tazawwaj, ila akhirih. Dhâddhi, engko' rèya bânnè kapèlèyan engko' arèya, arèya dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, panèka salama bâdâ è Makkatal Mukarramah, koros kerrèng. Aghuru dâ' ka Sayyid Salim Jamalul Lail. Pas neng sèttong sa'at amèmpè entar ka Madinah, ngatorè salam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng Rasulullah èjâwâb. Pas abâlâ dâ' ka ghuruna, Kyai Ali Wafa panèka, nangès molar, "Abdhina ghuru amèmpè acabis dâ' Kanjeng Nabi, ngolok salam, èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, 'Waalaikumsalam.'" Ghuruna panèka, èngghi ghuru, lakar ghuru panèka, sapanèka rèken. Ghuru panèka ingin sè lebbi tèngghi, sè lebbi tèngghi. Adhâbu ghuruna panèka ka Kyai Ali Wafa, "Bhâghus jârèya bâ'en, Cong, bhâghus la'an bâ'en jârèya amèmpè Kanjeng Nabi, ngolok salam sampè' èjâwâb bân Kanjeng Nabi. Tapè bânnè rèng lakè' mon ghi' ta' apangghi bân Kanjeng Nabi sacara dingngè-dingngè." Subhanallah. Panèka èngghi la, ampon la, akhèrra palèman dâpa' dâ' ka Madhurâ, pas ghuru thariqah pertama dâ' ka Kyai Muhammad Jazuli Tatango. Tapè Kyai Jazuli Tatango ta' sampè' aparèng ijazah mursyid, pas Kyai Jazuli Tatango sèdhâ. Pas èterrossaghi Panèka Kiai Ahmad Sirojiddin, Kaju, Sampang. Bhâdhân kaulâ andi' tolèsanèpon, tolèsan apa dhibi' panèka? Bâdâ è dân kaulâ. È bâkto tangghâl 1 Ramadan, ca'èpon, tangghâl 1 Ramadan, Sayyidi Syekh Ahmad Sirojiddin, teppa'an muraqabah, èrabuin Kanjeng Ghustè Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pas abâ jhughâ bâdâ neng bâkto ka'dinto, pas adhâbu, "Arèya berri'in ijazah kèya, mursyid." Pas neng è tangghâl 29 bulân Ramadan, ètèbâ'aghi sareng Sayyidi Syekh Ahmad Sirojiddin. Pas èparèngè ijazah kemursyidan. Maka pas terros, ponapa nyamana, ghi resmi dhâddhi mursyid. Lastarè ka'dinto terros ajhâlânnaghi kemursyidan-kemursyidan sampè' akhèrra neng è sèttong sa'at panèka neng è lorong neng Yembong ka'dinto, neng Yembong sè maso' adâ' ka madrasah, ka'dissa' abâ temmo alèngghi, ajas, bân samacem marè kan alèngghi adhep dâ' bârâ'. È bâkto panèka, lambâ' bâdâ mobil, mobil panèka oplet. Mangkat dâri Sumenep dâ' ka Kamal, panèka coma sèttong adâ' polè. Panèka ghi' sobung lorong ka'dinto. Lorong panèka ènyamaè lorong anyar lambâ', tapè manabi samangkèn ampon lorong laju ampon. Dhâddhi panèka lambâ' ènyamaè lorong anyar karna sobung lorong ka'dinto. Sadhâjâ lèbât dâri ka'dinto. Maka oplet sè dâri Kamal ka'dinto ta' bângal karna bâdâ abâ neng è Yembong. Dhâddhi adhântè' bit saabidhâ. Pas abâ ka'dinto jâgâ, pas kadhi orèng sè tawadhu, mangkat dâ' ka bârâ', maso' dâ' ka langghâr, pas adhâbu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir neng sa'at panèka, sareng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sareng Sayyidina Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Pas terros alèngghi neng è paimaman, abâ panèka alèngghi neng è, ponapa, è adâ'na paimaman, adhep dâ' ka paimaman. È bâkto panèka, dâpa' dâ' ka Roma Lao' panèka, Roma Lao' panèka lambâ' èkennengngè Kiai Haji Muhammad Imam, mantona abâ. Rakana Nyai Fatimah. Dhâddhi ka'dinto dâpa' dâ' ka'dinto, "Ghum adhika, Mam, ghum adhika, Mam." Kalowar Kiai Imam. "Nèko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabu. Nèko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kiai Imam panèka nondhu' ca'èpon. Ta' bu-dhâbu pan-ponapan bhunten. Dhâddhi sadhâjâna ka'dinto ampon harara, ampon harara apa ampon. Ampon seakan-akan orèng ta' sadar. "Rasulullah, Rasulullah." Terros alèngghi sampè' maso' dâ' ka langghâr. Dhâddhi alèngghi neng è langghâr, pas è ka'dissa' sareng Rasulullah, è budina Rasulullah ka'dinto Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, pas Sayyidina Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Ka'dinto ponapa sejarah secara singkat. Coma, mungkin sè sanget pantes jhughâ èkacarèta. Nah, ka'dinto mungkin sanget pantes jhughâ èkacarèta, ka'dinto sèfat-sèfatta. Sabâb panèka dhâddhi hujjah. Dhâddhi hujjah dâ' ka bhâdhân kaulâ, dâ' ka bhâdhân kaulâ, dâ' ka ana' potona, dhâddhi hujjah sèfat-sèfatta. Nah, maka sèfat-sèfatta Kiai Ali Wafa, manabi neng è dhâlem masalah tawadhu', adhu, luar biasa tawadhu'na. Tawadhu'na, masya Allah, luar biasa, luar biasa. Sampè' kan aghuru jhughâ dâ' ka Kiai Muhammad Imam Karai, panèka pernah aghuru. Dhâddhi panèka sampè' ka pottra-pottrana panèka èanggep ghuru. Sampè' mantona panèka Kiai Muhammad Imam, ca'èpon, menurut carètana ta-pottrana dâ' ka bhâdhân kaulâ, kaè jârèya sè pas ta' pernah neng è Judâjâ, asalla sabbhân malem bilâ kalowara ka jeddhing, sandal panèka ètemmo abâlik. Sandal panèka kan biyasana adhep ka panèka. Panèka pas ètemmo abâlik adhep dâ' ka'dissa'. Artèna, Bâdâ orèng sè ta'ziman rèken, bâdâ orèng sè ngobâ sandal panèka. Sabbhân malem sapanèka. Enjâ' sapa sè ngobâ sandal engko' rèya? Pas sè endhebbhin, pokol 2 malem, abâ panèka teppa'na ka jeddhing, èbâli sandalla. Subhanallah. Panèka sandalla mantona. Tapè karena mantona panèka jhughâ kompoyya ghuruna. Panèka pas ta' pernah. Kèyaè Muhammad Imam, "Adhu, ma' padâ iyâ mantowan, yâ. Engko' mon pas malem, sabbhân malem pas enga' rèya." Sampè' akhèrra ghi' pas usaha mellè roma neng è Pecènan, sampè' akhèrra pas entar dâ' ka Pecènan. Bhâdhân kaulâ andi' kètab. Kètab panèka ètolès sareng Kèyaè Ali Wafa. Fi Hiyazatil Faqir Ali Wafa Kalbu Ahli Ambunten. Artèna kètab panèka andi'na Ali Wafa patè'èn orèng Ambunten. Dhâddhi patè'èn rèken artèna mendudukan abâ'na sebagai patè'. Dhâddhi artèna adâ', artèna adâ', adâ'. Panèka masyaallah, tawadhu'un masyaallah. Luar biasa. Bahkan è dâlem sèttong carèta, Kèyaè Ali Wafa panèka acabis dâ' ka Kèyaè Ilyas. Kèyaè Ilyas panèka mattowa majhâdi'in. Kèyaè Ilyas Lu'-Ghulu'. Mattowa majhâdi'in, sabâb Kèyaè Ilyas panèka majhâdi'in Nyai Nordina. Dhâddhi panèka acabis dâ' ka Kèyaè Ilyas, manjheng neng è adâ'na ampèr. Kèyaè Ilyas ghi' bâdâ neng è dâlem. Kèyaè Ilyas kalowar, Kèyaè Ilyas panèka orèng tawadhu' jhughâ. Ma'ruf panèka, tawadhu' jhughâ. Kèyaè Ilyas panèka kalowar dâri dâlem, dâri kamar, Kèyaè Ilyas panèka alèngghi. Maka Kèyaè Ali Wafa alèngghi jhughâ. Pas ampon alèngghi, ajhâlân, padâ ajhâlân agersot sapanèka. Dhâddhi, panèka jhân bhunten kaulâ sè è bâkto nolès panèka èparèngaghi dâ' ka Kèyaè Junaid Muhammad Imam rahmatullah alaih, sampè' aghellâ' Kèyaè Junaid panèka abâyangaghi dâ' remma sè ajhâlân agersot panèka padâ wâ'-duwâ'ân. Sampon apangghi, ghi' pas salèng sanapel panèka. Masyaallah. Mènabi ca'èpon Habib Husain Al-Hinduan, panèka ca'èpon, èngghi sadhâjâ namong polana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka sadhâjâ parotangan, sanget parotangan dâ' ka Kèyaè Ilyas. Karna Kèyaè Ali Wafa panèka ampon mukim neng è Gending, ampon molang, ampon 3 taon, èkapolong sareng È Parra. Èngghi panèka abana Habib Husain. Panèka ampon mukim, ampon dhâddhi orèng Gending amponan. Sakèng pas Kèyaè Ilyas acabis dâ' ka Habib, "Habib, ka'dinto Kèyaè Ali Wafa èkabhuto neng è Ambunten, Habib, ta' langkong papalèman ka Ambunten." Akhèrra èpaksa, èpaksa sampè' tello kalè entar, pas Habib panèka adhâbu, "Èngghi poko' panjhennengngan sè dhâddhi ghântè. Molang neng ka'dinto." Èngghi. Panèka ècolok dâri Lu'-Ghulu' ka Gending. Subhanallah. Dhâddhi ka'dinto, masyaallah. Panèka bhâdhân kaulâ jhughâ pernah nemmo neng è bukuna Walidi Aba jhughâ, panèka adhâbuwâghi, "Mat tawadhu', ponapa sè anyama tawadhu'? Tawadhu' panèka alla yara maqaman wala hala, wala yara minan nas man huwa syarrun minhu." Ca'èpon neng dâlem ka'dissa', sè anyama tawadhu' iyâ arèya orèng sè ta' pernah apangrasa bahwa bâdâ orèng lebbi jhubâ' dâri abâ'na. Dhâddhi lebbi jhubâ' dâri sadhâjâna manossa. Masyaallah. Dhâddhi panèka tawadhu'un, masyaallah, tawadhu'un. Sanget tawadhu'. Neng sèttong sa'at bâdâ ghuruna, èngghi panèka Kèyaè Imron bin Kèyaè Muhammad Khalil bin Syekhona Muhammad Khalil. Alèngghi dâ' ka dâlem. Pas Kèyaè Imron panèka, Kèyaè Imron kan helap, rèkana. Kèyaè Imron panèka pas atènjhâ. Atènjhâ neng è nga'-tengnga'anna langghâr. Atènjhâ panèka. Wah, Aba panèka mondhut ember, pas orèng sè laèn na'-kana' pondhuk cè' pon siap sadhâjâ. Tapè Aba panèka jhâ' ro'-noro' sè laèn. Engko' sè ngarsabâ dhibi'. Dhâddhi, èarsap dhibi', èarsap dhibi'. È bâkto panèka, Kèyaè Muhammad Imam panèka manjheng cè' pon ngoladhi, manjheng neng è adâ'ân langghâr panèka. Dhâddhi, masyaallah, mènabi soal tawadhu'un, masyaallah. Mènabi soal wara'an, masyaallah, Kèyaè Ali Wafa panèka lambâ' ta' kasokan adhâ'âr ponapa nyamana, adhâ'âr jhâjhân pasar bân samacemma, bahkan aghâbây bujâ ngala' dhibi' neng è tasè'. Ngabâ' kala' dhibi' bujâ panèka. Saamponna para' sèdhâ'â panèka, ponapa, sènjhângnga panèka èkaghâbây dhâri kaèn kafan. Dhâddhi kaèn kafan ka'dissa' ampon sènjhângnga panèka. Asènjhâng bân akalambhi bân ila akhirih. Dhâddhi coma kaèn kafan duwâ'ân. Masya Allah. Dhâddhi mungkin panèka sèfat-sèfat sè lebbi bânnya' bhâdhân kaulâ parlo ngaonèngè. Kadhi ponapa sèfat-sèfat para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, fi ghayatin minas sifat al-hamidah, al-mahmudah. Mènabi soal mahabbana, Masya Allah, dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhu ampon ta' matora. Sadhâjâ para habaib neng ka'dinto nyaksè'è, neng è Ambunten ka'dinto nyaksè'è, kadhi ponapa mahabbana dâ' ka ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Masya Allah. Bhâdhân kaulâ lambâ' ghi' kana', ghi' kana' bhâdhân kaulâ andi' kopè'an. Kopè'an panèka. Èsabâ' neng è, pas bâdâ Habib dâri Bhângkalan panèka, para Habib Husain. Abana Sayyid Ali Zainal Abidin panèka pasèra asmana. Panèka alongghu dâ' ka ka'dissa', abhâreng Sayyid Ali Zainal Abidin ghi' kana'. Sayyid Ali Zainal Abidin panèka ghi' kana', ghi' sabhânjhârân bhâdhân kaulâ, padâ bân bhâdhân kaulâ. Maso' ka dâlem nangalè'è kopè'an panèka. Pas nangès, pas ta' nangès, ta' èkala'a. Pas Aba panèka adhâbu dâ' bhâdhân, "Cong, Cong, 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 la, Cong, kala' bâgi, Cong." Coba. Bhâdhân kaulâ bâkto panèka nangès bhâdhân kaulâ bâkto panèka. Jhâ' rèng kopè'an ghi' bhuru dhâddhi, ghi' bhuru anyar, ghi' bhuru marè, ghi' bhuru pas èkala' bân iyâ panèka. Tapè akhèrra iyâ panèka pas apolong sareng bhâdhân kaulâ ngajhi neng è Syaikhona Ismail. Sampè' samangkèn, samangkèn pon bâdâ neng è Bogor. Bâdâ neng ka'dimma? Bâdâ neng Cirebon. Habib panèka. Sayyid Ali Zainal Abidin. Masya Allah. Bin Yahya, èngghi. Dhâddhi ka'dinto, Sayyid Ali bin Yahya. Masya Allah. Mènabi soal mahabbana dâ' ka para habaib, Masya Allah. Sadhâjâ para habaib ka'dinto nyaksè'è mahabbana dâ' ka ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sèttong sesuatu bhârâng sè ta' bisa dipungkiri, bhuntenan. Terros, mènabi soal ijtihadda dâ' ka ta'zimma, dâ' ka èlmo, Masya Allah. Aba ka'dinto andi' neng è ampèrra lambâ', neng è ampèr lao', ka'dinto neng è di bârâ' bâdâ dhâmpar, ka'dinto bâdâ korsè. Ka'dinto mènabi malem amotla', ka'dinto mènabi amotla' ca'èpon ajasan, ta'ziman lil ilmi wa ahli. Dhâddhi, na'zimaghi dâ' ka èlmo bân ahlina. Dhâddhi, ka'dinto ajasan, amotla'. Bhâdhân kaulâ, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ èparèngè kètab bân Aba panèka. Ètolèsè neng è kètabbhâ, Hibatul Faqir li Waladihi Thaifur, Hibatul Faqir li Waladihi Thaifur, Hibatul. Panèka, èbukka' kètab panèka, ta' toman nangalè'è kètab sè pas kosong dâri tolèsanna Aba. Lako bâdâ bhâi neng è pèngghir. Panèka bâdâ qauluhu panèka, la'alla sawabahu panèka, la'alla sawabahu. Berarti èmotla' panèka, èmotla' sadhâjâ ampon. Mulai dâri awal sampè' ka akhir, èmotla' sadhâjâ. Masya Allah, mon mahabbana dâ' ka èlmo sabellunna maso' thariqah, luar biasa. Ta'zimma dâ' ka èlmo bân mahabbana dâ' ka èlmo. Sampè' ècarèta'aghi mènabi amotla' ka'dinto ajasan, pas alèngghi neng è korsè adhep dâ' bârâ', adhep dâ' ka kiblat. Neng è ampèr ka'dissa' bâdâ dhâmpar di bârâ', sala. Dhâddhi, pas panèka pas adhep dâ' bârâ'. Pas dâmar pattèng, ghi' sobung dâmar listrik, ghi' sobung pan-ponapan, ghi. Masya Allah. Anapun, èngghi ponapa? Karomana, maka karoma panèka sesuatu sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kabulâna sè jhekjhek è dâlemma aghâma, jhekjhek sè istiqomah. Lamon orèng ta' istiqomah, maka panèka ca'èpon ta' ènyamaè karomah. Karena karomah, karomah panèka al-amrul khariq lil adah, sesuatu bhârâng sè luar dâri kabiyasaan. Panèka karomah. Tapè sesuatu bhârâng sè lowar dâri kabiyasaan, belum tanto karomah. Belum tanto karomah. Orèng kafir panèka andi' kajunelan, andi' sesuatu bhârâng sè luar biasa. È bâktona Syekh Abdul Qadir Al-Jilani awudu, panèka bâdâ orèng santrèna mator ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Ya Sayyidi Syekh, apa? Bâdâ orèng Yahudi ngabbher." Orèng Yahudi panèka ngabbher. Maka Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tako' manossa, tako' orèng Islam panèka dhâddhi iftitan, dhâddhi kafitnah, dhâddhi pas tako' pas tapencot, pas ngoca'aghi, "Adhu, arowa ma' bisa ngabbher orèng Yahudi, berarti arowa bhendher." Tako' sapanèka, Syekh Abdul Qadir mondhut pacca'an. Pacca'an èpondhut sèttong èbâghi ka santrèna, "Ya, ocol." Èocol, ètabâng ka attas, èghuthok ghâgghâr ka bâbâ. Ghâgghâr ka bâbâ èghuthok. Pagghun kala ka orèng Islam. Subhanallah. Sesuatu bhârâng sè, Masya Allah. Panèka, mon soal kajunelan panèka bisa èkaollè kalabân ponapa bhâi. Ar-riyadhah, sanajjân orèng kafir, ar-riyadhah, bâdâ atapa neng ghunong ponapa ka'dissa', ta' ngakan sampè' 40 arè, sampè' 100 arè, sampè' ponapa. Bisa ngabbher ampon. Ècarèta'aghi bahwa bâdâ sèttong orèng, orèng kafir panèka. Orèng kafir panèka bisa bâk-nebbhâk cacana atèna orèng. Cacana orèng sampè' dhâddhi iftitan azim, dhâddhi fitnah sè rajâ neng è Messer panèka. Dhâddhi fitnah rajâ sampè' orèng-orèng Islam panèka para' tapencotta sampè'. "Adhu, arowa ma' bisa nebbhâk-nebbhâk rowa. Berarti arowa bhendher." Pas bâdâ sèttong kèyaè, bâdâ sèttong syekh, panèka pemberani syekh panèka, mondhut laddhing. Mondhut laddhing, pas laddhing panèka èpasangè racon. Èpasangè racon, pas èkèbâ dâ' ka orèng panèka. "Bi' engko' èpatè'ana orèng kafir rowa." Mangkat kadhibi'. Kadhibi' mangkat. Mangkat, dâpa' ka adâ'ân romana, èthok-thok labângnga bân sè kèyaè panèka. Èthok-thok, ngoca' dâri dâlem sè orèng kafir panèka, "Ya alimal muslimin, he kèyaèna rèng Islam, he ulama'na rèng Islam, buwâng laddhingnga bâ'na sè ètegghu' jârèya." Panèka ghi' ta' nangalè'è bhunten. Ghi' bâdâ neng è dâlem kamar. "Buwâng laddhingnga bâ'na jârèya." Adhu. Ètemmo ongghu. Ètemmo. Maka èbuwâng. Bân sè rèng alèm panèka, èbuwâng. Maso' ka dâlem. "Ya, maso' la, engko' maso' ka dâlem." Maso', samponna toju', orèng alèm panèka atanya dâ' ka orèng panèka, "Bima nilta hadzihil manzilah?" Kalabân apa bâ'na ngaollè kadhudhughân kajunelan arèya? Bâ'na ma' pas bisa nebbhâk, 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 nebbhâk orèng rèya? Ajâwâb, "Bi mukhalafatin nafsi." Kalabân abhidhâi nafso. Ca'na nafso soro ngakan bhârâng-bhârâng sè nyaman-nyaman, ta' ngakan bhârâng sè nyaman-nyaman. Ca'na nafso èsoro tèdung, ta' tèdung. Ca'na nafso èsoro sapanèka, ta' panèka. Abhidhâi nafso. Panèka orèng kafir bisa nyebbhut, bisa nebbhâk orèng bhârâng kalabân sabâb mukhalafatun nafsi, abhidhâi nafsona. Maka orèng sè alèm panèka, sè kèyaè panèka, adhâbu dâ' ka orèng panèka, "Hal laka fil Islam?" "Ayo bâ'na maso' Islam," ca'èpon sè kèyaè panèka. Pas neng-enneng jhenna'. Pas ajâwâb, "Iyâ, engko' maso' Islam." Ètalkèn bân kèyaè panèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Noro' ongghu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lastarè panèka ètanyaè bân kèyaè panèka, "Ello' ghâllu. Bâ'na ma' pas engko' nyoro bâ'na maso' Islam, bâ'na ma' pas langsung endâ' maso' Islam?" Ajâwâb, "Ketika panjhennengngan narè'è ka kaulâ maso' Islam, nafso kaulâ ta' endâ'. Maka kaulâ mukhalafah dâ' ka nafso. Kaulâ abhidhâi dâ' ka nafso. Ca'èpon nafso, enjâ' bâ'na jhâ' maso' Islam. Kaulâ mukhalafah dâ' ka nafso. Maka kaulâ maso' Islam." Karna lakar la molaè dâri lambâ', lakar la segghut mukhalafah dâ' ka nafsona. Kalabân sabâb mukhalafah dâ' ka nafso panèka sampè' èdhâddhiyâghi orèng Islam, sampè' èdhâddhiyâghi orèng molja bân Allah Ta'ala. Kalabân sabâb mukhalafah nafsona. Asalla orèng panèka orèng kafir, pas maso' iman. Dhâddhi, masya Allah, kalabân sabâb mukhalafatun nafsi, maka pas. Dhâddhi, manabi karomah èngghi, ponapa nyamana, èngghi semacam pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatapèna para auliya, para auliya panèka ta' ngoladhi dâ' ka karomah. Sebab maqsuduna huwallah, sè sajjhâ coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka karomah èngghi semacam pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun karomah-karomana, maka è antarana èngghi panèka Kiai Abdul Razak. Kiai Abdul Razak panèka orèng Bindang. Acabisa dâ' ka Kiai Ali Wafa. Ponapa nyamana? Ngambâ' taksi. Taksi panèka ngoca', "Ambhunten, ambhunten, ambhunten," maso'. Dâpa' ka ambhunten panèka ta' èpènta, toron. Jârèya engko' ghellâ' èkoca' ambhunten, ambhunten, maso'. Dâpa' ka ambhunten ko' ta' èpènta ongkos, toron. Panèka ta' èpènta ongkos, kaloppaèn kernèdhâ. Bânnè sakèng ponapa? Dâpa' acabis dâ' ka Kiai Ali Wafa, langsung Kiai Ali Wafa adhâbu, "Motor nèko ta' bisa ajhâlân mon tadâ' bensinna èko." Dhâddhi, pas enga', "Adhu, engko' èpangghi bân Kiai. Polana ta' aberri' pèssè ghi' bhuru." Ghânèka. È antarana polè èngghi panèka sè ècarèta'aghi dâri kompoyya Abdus Syakur Makki. Encung Abdus Syakur, pottrana Mak Makki panèka. Panèka bâdâ neng è Jogja, apolong bân tarètanna Essa Saudah. Panèka asakola neng è Jogja. È sèttong sa'at palèman ka ambhunten. Lastarè palèman amèt entar ka Jogja molèya. Saamponna amèt, abdhina palèmana ka Jogja ghung. Pas abah panèka adhâbu, "Ka Mekka apa ka Messer?" Èsangghu ta' mèreng, èparanyèng sareng Abdus Syakur panèka, "Ka Jogja." Pas sajân jhughâranyèngan polè sè abah, "Ka Mekka apa ka Messer èko?" Sajân sambi nyentak panèka. Tako' sè Abdus Syakur. "Èngghi, amin," ca'èpon. "Amin." Pas terros molè, mangkat dâpa' ka Jogja, abâlâ dâ' ka tarètanna ka Essa panèka. "Buk, engko' mangkadhâ ka Mekka, Buk." "Mara, Lè', jhâ' ghâjâ'ân bâ'na, Lè'." "Enjâ', engko' mangkadhâ ka Mekka." "Mara jhâ' ghâjâ'ân. Bâ'na andi' apa?" "Engko' ta' andi' pa-apa, jhâ'." "Ta' andi' apa engko' bâ'na sè ghâbâyâ ka Mekka, jhâ'? Adâ' pa-apa?" "Iyâ, adâ'." Akhèrra pas ngoca', "Bâ'na parcajâ jhâ' aghung rèya orèng wâlina Allah Ta'ala?" "Oh, iyâ. Engko' ghi' bhuru è bâktona acabis èdhâbuin ka Mekka apa ka Messer." Pas nangès sè Essa panèka. Nangès, "Adhu, Lè'. Iyâ ongghuwân bâ'na, Lè'. Iyâ engko' andi' kalong arè èbâghi ka bâ'na. Jârèya la ghâbây sango." Panèka ta' andi' pèssè pan-ponapan, ta' andi' pan-ponapan. Molè dâpa' ka ambhunten, sè Abdus Syakur panèka, ponapa nyamana, èkala' kalmanto bân Haji Musyaffa'. Aparèng onèng dâ' ka kalmattowana, "Kaulâ ka Mekka'a." Pas ca'èpon sè kalmattowana panèka, "Tangghung engko', Cong, bâ'na mon ka Mekka'a. Tangghung engko' sakabbhiyânna." Pas sè Abdus Syakur panèka ngoca', "Èngghi, tapè sareng abdhina èghântè'na." "Enjâ', ta' osa ghântè'na, tangghung engko' kabbhi." Èngghi tinggal èghântè'na. Maka pas langsung èbiayaèn sareng kalmattowana panèka. Langsung dâpa' ka Mekka. Dâpa' ka Mekka, pas alako, pas èghântè'èn sè otang panèka. Samponna mangkat ka Mekka, pas acabis polè dâ' ka Sayyidil Walid, adhâbu Sayyidil Walid, "Sènga', Cong, neng è Makkatal Mukarramah rèya bânnya' wali-wali sè nyamar. Sènga' bâ'na tè-ngatè neng dissa'. Bânnya' wali-wali sè nyamar neng è Makkatal Mukarramah." Masya Allah, masya Allah. Èngghi bhâdhân kaulâ, èngghi ponapa rè kan, èngghi pernah bhâdhân kaulâ panèka amèmpè neng è Masjidil Haram panèka bâdâ Babul Fatah. Masjidil Haram. È adâ'na Babul Fatah panèka bâdâ dhâ-kondhâk tèngghi ka attas. Pas dhân kaulâ dâri attas dhâ-kondhâk panèka, dâpa' ghân nga'-tengnga'an, pas bâdâ sowara. Tapè ta' èpangghi orèngnga, bhunten. Kèng koro sowara malolo. Bâdâ sowara, "Haula'i auliya'u Makkah," ca'èpon. Arowa orèng wali-walina Mekkah. Budi bâbâ, adudding ka bâbâ jâ pon pangrasana. Neng è adâ'na Babul Fatah. Dân kaulâ toron. Toron panèka, neng è adâ'na Babul Fatah panèka, bânnya' orèng apol-kompol, wala bâdâ sèttong orèng sè samporna. Tadâ' sè samporna. Sampè' dân kaulâ nyolosor ka dâlem. Sobung sè samporna. Bâdâ sè dhingkol, bâdâ sè kècèk, bâdâ sè sapanèka. Sadhâjâ panèka. Adhu, arèya auliya Makkah jâ' bâdân kaulâ. Arèya wali-walina, orèng wali-walina Makkah sè nga' arèya. Tadâ' sèttong-sèttong orèng sè samporna, tadâ'. Bâdâ sè dhingkol, bâdâ sè sapanèka, bâdâ sè kècèk, bâdâ sè, adhu, Masya Allah. Dhâddhi, Masya Allah, neng Makkatal Mukarramah panèka bânnya' para wali-wali sè nyamar-nyamar. Maka, sampè' tekka hajat mangkat dâ' ka Makkatal Mukarramah. Dhâddhi, è antarana polè èngghi panèka neng è sèttong sa'at teppa' mangghi'i tamoy. Teppa' mangghi'i tamoy, Walidi panèka teppa'na bu-dhâbu, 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 pas ro-moro, "Salamet, Cong," ya. Abu-dhâbu panèka, abu-dhâbu, "Salamet, Cong." Takerjhât tamoy sadhâjâ panèka. Pas ècatet pada hari ini, hari ini, kiai adhâbu sapanèka, sapanèka, sapanèka. Ta' dumadiyân, akhi, orèng seppona, Kiai Unis panèka, kaka' bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Ali Hisham, panèka teppa'na nyetir mobil. Panèka para' nabra'a, ponapa nyamana? Buru dâri orèng, buru dâri sepeda motor, nabra'a ka'-bungka'an panèka. Ampon nabrak panèka. Ampon, sret, ampon. Pas onèng-onèng ètemmo andhek dhibi', ambu dhibi' mobil panèka. Panèka cè' pon carètana Kiai Ali Hisham dhibi'. Ambu dhibi', tanpa èrem, tanpa ponapa. Pas ponapa nyamana? Ètengghu teppa' tangghâlla persis bân arè bân ponapa. "Salamet, Cong." Dhâddhi, subhanallah, dhâddhi, ècegghâ rè kènè, ètegghu' mobil ka'dissa'. Itu termasuk dari karomana. Bânnya' polè karoma, karoma, karoma sè laèn. Sè anandhâ'aghi dâ' ka ponapa nyamana bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanin, akadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngasokanin dâ' ka para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè laèn. Dhâddhi, Masya Allah. Mènabi è dâlem masalah thariqah, maka, Masya Allah, ka'dinto kabhuktè neng è para ikhwan akhawat. Ikhwan akhawat panèka, Masya Allah, kong-langkong ikhwan akhawat sè dâri Podai. Masya Allah, mahabbana luar biasa dâ' ka Walidi. Masya Allah. Panèka bâdâ sèttong orèng nyamana Kiai Su'ud. Kiai Su'ud panèka lambâ' dhâddhi modin, dhâddhi ponapa? Pangolo. Panèka ingkar sara dâ' ka tarekat. Mènabi bâdâ orèng palèman dâri Ambunten, arèng-cerrèng, "Allah, Allah," ètambu' bân bâto. Ètambu' bân bâto, ètambu' bân bâto. Panèka pas akhèrra, pas tertarik, coba engko' terro nèngghu enga' apa tarekatta. Pas ka Ambunten, pas maso' tarekat dâ' ka Kiai Ali Wafa. Maso' tarekat, sareng Kiai Ali Wafa panèka èparèngè, èpakon adzikir è dâlem saarè samalem 7000. Panèka èghâressa nyaman, Allah, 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 Allah. Èghâressa sampè' 15.000, sampè' 25.000, sampè' panèka pas dhâddhi hararah, dhâddhi orèng pas majdub. Sampè' neng sèttong sa'at, Kiai Fathur Rasyid Situbondo panèka adhâbu dâ' ka Ki Su'ud panèka, "Od, ponapa, Kiai? Engko' ngalla'aghi korè', ya, engko' aroko'a." Pas maso' ka dâlem. Kalowar panèka pas ngèbâ mardhâ, èkèbâ bân tanangnga. "Sobung, Kiai, korè'en ka'dinto mardhâ." Mardhâ panèka èsabâ' neng è tanangnga. Panèka carètana Ki Fathur Rasyid dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sobung ta' ponapa, bhunten, bârâs. Panèka, mon artèna mènabi, ponapa nyamana, neng è ashab bhârè kèna, mènabi ponapa karomah-karomah neng è ashab ampon zahir, ponapa polè neng è aslina rè kèna. Pas bâdâ polè sèttong orèng anyama Nyai Jauharah. Panèka neng è Ghâjâm. Panèka ketika adzikir, mènabi adzikir panèka pokol 3 malem maso' ka tasè'. Adzikir sampè' sobbhu panèka jâgâ. Dhâddhi jhuko'. Maso' ka tasè', dâri pokol 3 malem sampè' ghân sobbhu. Adzikir, adzikir. Ta' ta' matè, tadâ' roma, bhunten. Masya Allah. Bâdâ polè jhughân Kèyaè Kosduh, panèka neng è Nonggunong. Panèka, ponapa nyamana, è adâ'ân ponapa? È adâ'ân compo'en panèka perrèng. Paghârra panèka paghâr perrèng. Panèka larcip, panèka nyaman neng è attassa perrèng panèka. Ajhi' ginca'-ginca' è sa'at jadbah. Sala perrèng panèka ta' potong, sokona panèka ta' loka. Panèka subhanallah. Masya Allah. Bâdâ polè panèka, ponapa, Tuan Abdullah. Mungkin Bapak Bupati panèka sanget ngaonèngè. Sebab Tuan Abdullah ka'dinto abana Said Abdullah. Ka'dinto Tuan Abdullah ka'dinto dâri Songsongan nompa' sepeda. Dâpa' ka Ambunten panèka kamalemman ampon maghrib, nyarè langghâr ta' nemmo. Nyarè langghâr ta' nemmo. Panèka carètana Habib Muhsin, teppa' bâdâ Said Abdullah panèka jhughân sè acarèta neng è adâ'na bhâdhân kaulâ. Asalla bhâdhân kaulâ atanya dâ' ka Said Abdullah, "Abana sampèyan santrèna Habib Muhsin èngghi?" Pas ca'èpon Said, "Bhunten, Kèyaè, santrèna abana panjhennengngan." Pas ngoca' ka Habib Muhsin, "Coba, Bib, carèta'aghi ka Kèyaè." Èngghi pas carèta panèka. Panèka mangkat dâri Songsongan, dâpa' ka Ambunten, kamalemman nyarè langghâr, pas nemmo langghârra aba panèka, maso' ka langghâr. Dâpa' ka langghâr panèka, langghâr panèka pas possa' bân tolèsan Allah, Allah, Allah. Pas langsung, anu, langsung akadhi orèng stres. "Ma' langghâr ini," ngoca' ka kancana, "ma' possa' bân lafaz Allah, Allah. È kemma jhâ' tadâ'," ca'èpon. Ca'èpon sè kancana. "Arèya Allah, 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 Allah. Bânnya' possa' bân Allah." Pas lastarè panèka, aba ampon ètemmo asholat, makmum. Lastarè asholat, pas panèka, ponapa nyamana, ahalaqah, pas adu'um bennang, bellai bennang ka'dissa'. Pas aba panèka adhâbu dâ' ka Tuan Abdullah panèka, "Ta'al," ca'èpon. Ka'dinto bahasa Arab. Pas aba bahasa Arab. Tuan Abdullah panèka tuan, panèka ahwal. Termasuk ahwal. Termasuk Bapak Bupati panèka ahwal panèka. Ahwal. Jadi, subhanallah, pas ta'al, ya. Nyenter sè Tuan Abdullah panèka. Pas adhâbu, "Imsik hadzal khait." Ètegghu' sè bola panèka. Pas langsung ètalkèn. Samponna ètalkèn panèka, wah, nyaman arassa dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arassa jhâlân dhibi', ca'èpon. Sampè' akhèrra, Masya Allah, sampè' dhâddhi orèng sè minal muridin as-shadiqin. Ka'dinto, neng è dâlem para ikhwan akhawat. Jhughân bâdâ sèttong orèng nyamana Kè Arif. Panèka jhughân dâri Podai jhughân. Kè Arif panèka è sa'at jazbah, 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 alonca' ka dâlem somor. Lonca' ka dâlem somor, ongghâ ka attas. Ma' ta' matè engko' èkowa. Dhâddhi, alonca' ka dâlem somor, somor dâlem panèka, ongghâ ka attas. Ta' matè-matè engko' jâ' èkowa. Subhanallah. Pas bâdâ polè sèttong carèta sè sanget anè, sè ècarèta'aghi kalabân Kèyaè Omar Hasan, panèka jhughân dâri Podai jhughân. Èngghi panèka, sèttong sa'at, mangkadhâ dâ' ka Ambunten noro' parao. Pas dâpa' ka tengnga tasè', pas kellem paraona. Sè jhârmoddhina panèka nyamana Kè Sutama. Panèka dhân kaulâ ghi' cè' enga'an ghi', Kè Sutama panèka nyamana. Kè Sutama panèka, sè laèn ampon salamet sadhâjâ. Karè Kè Sutama kadhibi'. Kè Sutama panèka negghu' perrèng. 3 arè 3 malem neng è tasè', ca'èpon. 3 arè 3 malem. Ollè 3 arè 3 malem, pas ka'dinto èngghi nyamana panèka, nyamana la karoma nyamana. Èngghi pas aba panèka temmo ajhâlân è attas aèng. Ajhâlân è attas aèng, pas adhâbu dâ' ka Kè Sutama, "Dâ' remma dzikir sampèyan matè èpajhâlân, yâ? Jhâ' rèng pon dâpa', jhâ' rèng pon neng è bâktona samangkèn, bâkto samangkèn, bâktona panèka, pas sampèyan ta' adzikir." Pas adhâbu aba, "Mangkèn sakejjhâ' ghi' bâdâ sè nolonga." Pas mèyos polè, pas èlang sobung. Pas ghâpanèka pas adzikir terros. Sampon adzikir panèka, wah, semangat. Asal ampon 3 arè 3 malem ta' ngakan pan-ponapan. Pas abit-abit bâdâ kapal. Bâdâ kapal pas terros akobâ', pas èsentarè. Sampè' èaterraghi dâ' ka dârât. Sampè' neng è dârât panèka ampon la marè èlo'-tello'è ternyata. Ampon la èsangghu matè amponan. Dhâddhi, subhanallah, sakèng panèka ta' acarèta dâ' ka bhâdhân kaulâ bahwa ro'omma sekola ponapa dâpa' ponapa bhunten ta' onèng, bhunten. Dhâddhi panèka, subhanallah. Panèka ènazomaghi, èghâbây syi'iran bân Kyai Omar Hasan, tapè kalabân bhâsa Madhurâ. Kè Sutama, bhâdhân kaulâ èparèngè nazoma syi'ir panèka. Kè Sutama panèka ila akhirih. Panèka, masya Allah, dâ' ka ikhwan-ikhwan akhawat, sè lakar Al-Muridin As-Shadiqin, masya Allah subhanahu wa ta'ala. Juga termasuk dari, ponapa nyamana, karomah juga, bâdâ sala sèttong dari ikhwanna Kyai Omar Hasan panèka juga. Kyai Omar Hasan panèka sè matè. Sampè' dâri pagi sampè' ghân asar panèka matè. Saamponna ampon la èpandi'na ngonè'è Kè Omar Hasan, Kè Omar Hasan panèka andi' surban èparèngè Aba. Surbanna panèka èghebbhessaghi. Panèka carètana Kè Omar Hasan dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Èghebbhessaghi dâ' ka orèng panèka, odi' ghân sakonè', pas odi' ollè. Sampè' odi' polè, sampè' odi' jâgâ. Subhanallah. Termasuk juga dâri karomana, èngghi panèka sè ècarèta'aghi kalabân Habib Husain Al-Hinduan. Habib Husain Al-Hinduan panèka acarèta dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bulâ neng è sèttong sa'at ngater jenazah. Ngater jenazah dâ' ka kobhurân, abhâreng mantowan, abhâreng apa, Kyai Ali Wafa panèka. Pas nèko ojhân dhâddhi, ojhân terros. Tapè neng è mantowan nèko tadâ' ghâgghâr ojhân, adâ' napè dâ'. Dhâddhi panèka mantowan nèko abhuko' surban. Yâ, pon. Dhâddhi pas ta' ojhân, adâ', rèken kerrèng, tadâ' pan-ponapa rèken. Pas marè ghânèka, pas surbanna èbâghi ka bulâ. Èngghi mangkèn sampè' sanonto bâdâ è bulâ kowa. Ta' onèng samangkèn bhâdhân kaulâ jâ' panèka ponapa bâdâ neng Habib Hasan, ta' onèng jâ' bhâdhân kaulâ jâ' kadhi ponapa panèka. Dhâddhi panèka mimma yadullu ala annahu minas shalihin, minal auliya, ka'dinto ponapa nyamana, èngghi mon polana karomah bhârâng sesuatu sè luar biasa, panèka ghun coma ponapa semacam ta'yid, semacam ta'yid dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon polana orèng wali panèka ta' atolè dâ' ka karomah. Mènabi atolè dâ' ka karomah, maka panèka mamqut, sabâb tojjhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maqsuduna huwallah. Dhâddhi soal karomah bân soal pan-ponapan panèka sadhâjâna panèka sakèng ta'yid dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mènabi ponapa nyamana? Mènabi soal èngghi kekaromaan, maka panèka para auliya, auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala juga andi' karomah. Neng sèttong sa'at, bhâdhân kaulâ èdhikanè bân walidi, bân aba, neng è sa'at sè ta' biyasa adhikanan. Lastarè Isya èdhikanè, aba panèka teppa'na rèn-sarènan, pas adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yus'alu anhul 'abdu yaumal qiyamati as-shalah. Fa in wujidat tamatan, qubilat sa'iru a'malihi, wa in wujidat naqisatan, ruddat sa'iru a'malihi." Pertamana orèng sè ètanya'è paghi' neng arè kèyamat arèya shalat, Cong. Mon èpangghi shalat jârèya samporna, maka ètarèma sadhâjâna amalla, mon ta' èpangghi samporna, maka ètolak sadhâjâna amalla. Pas adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "I'rab." I'rab sareng bhâdhân kaulâ, awwalu mubtada'un. Ollè saponapa ta' sampè' abit bhunten, pas adhâbu, "La, la, marè. Kalowar bâ'en." Panèka bhâdhân kaulâ ghetton ta' biyasana, dhâddhi panèka samacem dhâddhi wasiat dâ' ka bhâdhân kaulâ bahwa as-shalatu imaduddin, shalat panèka cangghâna aghâma. Dhâddhi, masya Allah, masya Allah. Orèng panèka mènabi terro suksessa, orèng panèka cokop nenneng è duwâ' masalah. Mènabi orèng terro suksessa, cokop nenneng è duwâ' masalah. Sèttong èngghi panèka urusan akhèrat, Sèttong urusan dhunnya. Urusan akhèrat, jhâ' pernah adhingghâl sholat berjamaah. Apapun sè terjadi, sanajjhân karo wâ'-duwâ'ân bân binèna, jhâ' pernah adhingghâl sholat berjamaah. Lamon panjhennengngan ponapa negghu' dâ' ka sholat berjamaah, ponapa polè neng è awwâl bâktona, maka sadhâjâna amal-amal noro'. Sadhâjâ amal-amal noro'. Sabâb panèka kuncina. Panèka sè hablun minallah. Moghâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hablun minan nas, sè hablun minan nas, panjhennengngan pabhunga embu'en, birrul walidah. Panjhennengngan mon mabhunga embu'en, sadhâjâ panèka urusan dhunnya èpaikut sertakan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèng ghâmpang rejhekkèna, èparèngè salamet, èparèngè sadhâjâ panèka ampon. Dhâddhi, duwâ' panèka jhâ' pernah adhingghâl sholat berjamaah, pas birrul walidain, kong-langkong al-walidah, kong-langkong embu'. Embu' panèka, masya Allah, embu' panèka tempat patapa'an, embu', masya Allah. Saompamana embu' ampon adhingghâl, maka bisa kalabân as-sadaqah, kalabân ila akhirih, bân ponapa, nyambhung dâ' ka orèng-orèng sè lakar èsambhung bân embu'en. Dhâddhi ka'dinto, ponapa nyamana, sakonè' dâri manaqibbhâ Syekh Ali Wafa. Salastarèna ka'dinto, bhâdhân kaulâ sakonè' nambâ'âna manaqibbhâ Sayyidi Syekh Ali Hisham. Sayyidi Syekh Ali Hisham ka'dinto kaka' bhâdhân kaulâ, masya Allah. Kyai Ali Hisham panèka, masya Allah, cerdas, cerdas, cè' cerdassa. Lambâ' panèka mènabi kaka' Ali, Kyai Ali Hisham panèka mènabi maca kètab panèka, ponapa nyamana, ètengghu panèka langsung hafal. Masya Allah, langsung hafal. Ngafallaghi Al-Qur'an panèka è dâlem zaman 8 bulân, tapè songkan 2 bulân. Dhâddhi berarti 6 bulân. Berarti è dâlemma sabulân panèka 5 juz. Panèka ghi' bân amaèn-maèn ponapa bhârâng, ghi' amaèn-amaèn panèka ta' langsung ngafallaghi Qur'an bhunten. Masya Allah, cerdas, sangat cerdas. Sampè' dâri cerdassa, èpowasaè sareng ummina, sareng Nyai Nurdina 3 arè. Sampon èpowasaè 3 arè, pas langsung ngedon. Pas èpowasaè polè 3 arè, pas dhâddhi orèng sè biyasa. Pas samporna, masya Allah, samporna, sangat samporna. Masya Allah. Kyai Ali Hisham panèka ta' mangghi'in bhâdhân kaulâ è dâlemma, ponapa nyamana, bhâghussa mengayom, mengayom dâ' ka masyarakat, mengayom dâ' ka keluarga, mengayom, masya Allah, masya Allah, bahkan mengayom umat panèka, masya Allah. Nèng sèttong sa'at panèka ècarèta'aghi bahwa, ponapa nyamana, bân Kyai Ahmad Karai panèka èdhâbuwâghi, "Oh, wa Ali Hisham la mèghâ'â ca'èpon." Bâdâ kèyaè panèka, kèyaè rajâ panèka, Kyai Ali Hisham panèka, ponapa nyamana, tawadhu' dâ' ka panèka, arowa èpèghâ', arowa èpakennèng, arowa ca'èpon. Dhâddhi panèka, masya Allah, masya Allah, luar biasa. Kyai Ali Hisham panèka sè ta' bisa èghâjâ'in. Kyai Ali Hisham panèka paghâjâ', sara paghâjâ'. Masya Allah. Akadhiyâ Gus Dur ka'dissa' rèya kan paghâjâ' sara. Tapè mènabi duwâ' parkara panèka ta' bisa èghâjâ'i bhuntenan. Duwâ' parkara panèka ta' bisa èghâjâ'i, selalu serius. Sèttong masalah thariqah, sè nomor duwâ' masalah politik. Jhâ' ala-pola mon masalah panèka. Wuh, langsung panèka amarah, langsung nahi mungkar bân amar ma'ruf, masya Allah, kuat. Dhâddhi, masya Allah, panèka, cè', masya Allah, cè' ngayoma. Bahkan panèka, Madhurâ panèka akan disatukan kalabân tello' orèng panèka. Istilana lambâ' nyamaè tiga serangkai. Kyai Ali Hisham, pas bâdâ polè kèyaè neng è Bhângkalan bân neng è Pamekasan. Panèka masya Allah. Dhâddhi ka'dinto è antarana manaqib dâri Kyai Ali Hisham. Adapun Nyai Nurdina, maka èngghi panèka termasuk dâri kasolehna Nyai Nurdina. Nyai Nurdina panèka adhâbu dâ' ka Abah, "Towan," rèng adhâbu towan dâ' ka Abah, "Towan, sadhâjâ amal kaulâ èparèngaghina sampèyan. Tèngghâl kaulâ nyabisa dâ' ka Allah Ta'ala è dhâlem kabâdâ'ânna bhângkang." Dhâddhi, masyaallah panèka. Dhâddhi, panèka è antarana manaqib dhâri orèng-orèng sè ampon èholèn neng è sa'at samangkèn. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng barokah dhâri para sè ampon sè èholèn, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru thariqah Naqsyabandiyah. Malar mandhâr èpapolonga ghu'-agghu' neng akhèrat tahta liwa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. على هذه النية وكل نية صالحة جامعة لخير الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Sabellunna ètotop, bhâdhân kaulâ mator nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna dâ' ka para habaib, dâ' ka para kèyaè, dâ' ka bupati, bhâdhân kaulâ ta' bisa ngèrèng sampè' lastarèna ka'ènto, bhâdhân kaulâ palèmana kaadâ'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.